Mhm. Da gi mer déi dote fir d'éischt huelen, déi doten, dass mer déi ewech kréien. Dann huele mer up 1, 2. Dann up, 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 up. Huele mer 2, 3, 3 Diamanten. Da gi mer e bëssen an den Nether lo ofbauen. Ähm, respektiv mir huelen, äh, komm, einfach sou mat. Mir craften direkt eng sur place hei ënnen. 1, 2, 3. Mir hunn Diamanten. Dowéinst gesinn ech net an, firwat ech se net maache soll, soen ech éierlech. Äh, ja, komm op. Schauen wir se hier. Soll do de Problem leien. An äh, do ass de Bou. Ah, e Schëld hat ech och scho gemaach. Cool, cool, cool. Ähm, wat mer awer bréichten. Ähm, ass e Buggy. Ech brauch e Buggy fir dohinner. Ähm, wéi gesot, wann ech lo an den Nether ginn, ech äh, lafen net mat Sak a Pak do ran. Dat wëll ech net ufänken. Ech wëll nämlech net äh, iergendwéi alles verléieren, wat ech hunn. Ëm Gottes Wëllen. Äh, verschidde Saache soen ech, okay, kann ech verschmerzen, dat gehéiert iergendwéi e bëssen dozou. Awer alles wëll ech definitiv net verléieren an dowéinst nee. Firwat mer dat maachen? Ech brauch Netherrack. An ech hu mer geduet, maache mer einfach mol esou eng kleng Tour, wou mer e bëssen Netherrack farme ginn an da freet och jiddweree sech doriwwer an da géife mer soen, esou top. Jo, da maache mer esou. Dann gi mer lo just nach schnell Disenchantix maachen. An wéi gesot, mir huelen do nach alles mat. Just schnell eng Waff disenchanten. Äh, net eng Waff, eng Pickaxe. Wat, wat déi mer dann do wëll ginn. Okay, kann ich och nach 3. Haltbarkeet. Äh, Haltbarkeet, jo, okay. Dann ass et esou. Dann ass et eben esou. Wat wëlls de man? Kann man net nach eng zweet Enchantix drop maachen? Nee. Kann man do nach een zweeten drop maachen? Nee. Okay. Dann, äh, jo, hu mer just eppes Klengs krut. Okay, 3 Stéck pro Enchantix ass lo net vill, fannen ech. Sou gesinn. Ähm, ja, dat brauche mer jo net. Ah, fuck, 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 wat ech och kucke wollt. Wat ech lucke wollt. Äh, ja, nee, do, do nach bëssen Zäit. Bei wäitem Zäit. Moment, just eng Kéier kuerz eppes maachen. Okay, dat funktioniert nach. An, ja, ech géif soen, de Lapis kënne mer hei loossen. Ähm, de Kompass hat mer als nach mat. Ähm, kéinte mer eventuell eng Enderkëscht einfach mol an den Nether drasetzen, dass dat als ähm, zousätzleche Bagage riwwer geet. Ech mengen dat probéiere mer mol lo mol aus, ob dat och funktionéiert. Wann jo, Peace, Love and other Smileys. Respektiv da misste mer se hei erëm eng Kéier eidel maachen. Wéi der gesitt war ech schonn e bësse fläisseg, net do, sondern doran. Sinn heiansdo fläisseg sinn ech, net ëmmer, just heiansdo. Ähm. Hei hu mer d'Iessen. Dann net hei. Äh, och net hei. Nee, och net hei. Wo hunn ech da meng Enderkëschten? Ass eventuell hei? Nee. Moment, ech meng ech weess wou ech se hunn. Verschidde Leit soen, ah ja, mee kuck mol, wéi konns dat nëmme wëssen, dass de net do an do leien hues. Ja, ech wosst et eben net méi. Ech weess och wou ech se leien hunn. Wou ech se eigentlech brauch, wann ech Adventure, Adventure ginn. Natierlech do. Eng Enderkëscht. Gutt. Hu mer dat och elo. An da kënne mer elo eis schonn op de Wee maachen bei eis Stargate. Dann maache mer ähm, Mine, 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 Mine. Dann maache mer da elo e puer Folgen. Äh, jo, dat geet schonn. Da si meng Cavalloen. Ech kéint och eigentlech ee Cavallo huelen an dohinner reiden, mee nö, muss ech net hunn. Äh. Hallo, wéi bass du rauskomm? Moment, Moment. Eent, zwee, dräi, véier. Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, 6. Okay. Ähm, ja. Komm gleich hin. Kurz. Äh, ja. Ähm. Okay. Dat Päerd, dat äh, huet iergendwéi e Problem, mee dat ass an der Rei. Ähm, dann, äh, net, net, doten. Dann, ja, hol, ech huele mer d'Hänn eng Kéier erëm. Ech kéint et lo och kille vill sein, mee nee, dat ass lo ze, ze offensichtlech. Dat ass sicher ëmmer, jo, du gees erëm Déiere killen, vill sein. Ah nee, dat muss da lo net sinn, bla bla bla. An dir wësst, wéi d'Leit iewe sinn. Oh fuck. Ech mierken tatsächlech, wann ech de Waasserleefer net hunn, ech lafen esou vill méi lues am Waasser, ass mer awer opgefall. Waasserleefer mécht awer eppes Klenges aus. An up. Gutt. Up. An go. Wat ech och maache kéint, ech kéint och hei nach de Bierg da nach e bësse méi ofdroen, mee jo, keng Loscht. Dowéinst gi mer elo mol fir d'éischt an den Ether e bësse weidermaachen. Ech mengen, do kucke mer, dass mer do tatsächlech ëmmer sou op 10 Minutten erofgekattert kréien. Ech mengen, dat misst souguer machbar sinn. An dat gesi mer dann. Up, up, up. An dann. Hu, hu, wusch. Gutt, an do hu mer en. Hu mer iergendwou Kanikelen hei? Natierlech net. Wat solle mer Kanikelen hei hunn? Hm. Wat mer awer hei hunn, ass eng Këscht. An d'Këscht leeë mer déi dote Saach ran. Déi brauche mer souwisou elo net. Ech weess, wou ech se jo ka siche kommen. Ech weess, wou se och sinn. An jo, wat kucke mer. Dat ass mäi Bett. Ech hunn nämlech elo keng Loscht, hei einfach nach elo nach een unzefänken, nei Déngen. Nei Déngen, äh, ja, en neien, ähm, sot mer elo. Ähm, oh, well ech fir de Kaktus komm. Ähm, en neien Zyklus unzefänken. Moment, Moment. Bam, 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 bam. Dir wësst fir oh genau fir wat ech se killen. Ech brauch se. Ech brauch se. Bam, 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 bam. An yeah. Mol déi dot, dat dote brauch ech der puer. Das äh, kréien ech keng, keng méi gemaach. Nee, mir ginn elo op der nächster Folg gi mer an den Ether ran, schéi gemittlech, wéi sech gehéiert. Okay, ech lafen trotzdem fort. Sou drecks wéi dat de bass. Ech fannen ech hunn den Ding awer schonn, den Tempel awer scho schéi propper hei fräigeluet. Gesäit och schéin aus. Gi mer lo schlofen hei. Kann just an der Nuet schlofen. Du kanns just an der Nuet schlofen. Ech mengen gesoff, ech géif soen, Fakelen hate mer, hate mir och genuch. An. Komm da jee, ech wëll dach nëmme schlofen. Alleng. I'm so alone. I am so alone. I am so alone. Okay, gutt, merci.